Was ess ich denn heit Owend noch, Christoph? Ich hab Hunger. Vier Eier. Wie siehst denn du eigentlich aus, sag mal? Hast du net geschlafe? Nee. Voll wie Flasche leer. Sag mal, wie war's denn eigentlich gestern auf dem Konzert? Bei wem? Jetzt kannst schelde. Jetzt kannst schelde. An die Mischer von der Festhall Frankfurt, ihr habt nix getaugt. Sag's noch einmal, ich hab's An die Mischer von der Festhall Frankfurt, ihr habt nix getaugt. Ehrlich, ne? Sag's nochmal. Sag's nochmal. Oh, was hast du denn angeguckt? Die Amigos oder was? Ich war gestern bei Roy Black. Bums 748 war's, glaub ich. Oder? Das ist doch die Band, oder? Genau, ja, ja, ja. Ja, und das war net gut. Nee. War schön, mal das gesiehn zu haben, aber vom Ton her. Jetzt scheld doch mal, hopp. Nee. Sag doch mal ehrlich, war's das wert, die 4,50 Euro? Nee, eigentlich net. Und vor allen Dingen, ich hab nix gesiehn, weil. Aber das steht auf einem anderen Blatt. Das Ja, warum nicht? Warum hast du nix gesehen? Keine Ahnung. Ich hab vielleicht einen scheiß Platz gehabt, ich denk, dass es so dran liegt. War wieder der Hightower vor dir gestanden, oder? Ja, wahrscheinlich. Ja. Kennst du den? Also ich hab anscheinend eine Anziehung auf große Leute, die sich dann immer vor mich stellen und ich dann nichts mehr sehe. Ich mache das nächste Mal Sitzplatz. Raus aus dem Alter, wo ich in den Innenraum gehe. Und dann nimmst du doch so einen Tritt mit. Das passt in den Rucksack, weißt du, so ein kleiner. So aufpumpbare Schuh wäre eigentlich auch nicht verkehrt. Ja, das war Komplex. Harry, das hat man doch bei Kiss bestimmt kaufen können, oder? Go, go, Gadget, Jumping Shoes. Hast du die auch gehabt, oder was? Ja, genau. Mal abgesehen davon funktionieren die bei mir nicht, wenn ich so Schuhe hätte. Ich bin so schwer, da tut sich nix. Ich hab früher die Dinge gehabt, da, die, wie heißen die? Disco-Roller. Nee, die, wo so hoch waren, da. Plateau-Schuhe? Ja, genau, die hab ich gehabt. Hast du die auch gehabt? Die Schuhe da, die hohe. Die da. Oh, Buffalos? Ja, ja, Buffalos. Hast du die auch gehabt? Ja, hab ich Und dann die hat sie die Adidas-Hose zum Aufkleben drauf gehabt. Ja, hey, ich hab Basketball gespielt, natürlich hab ich die an. Das war so, wenn du eingewechselt worden bist, hast du gemacht. Ja, ja. Und dann warst du voll bereit, bist sofort aufs Feld. Und warst Ehrlich? Einsatz, ah ja, immer. Ich hab immer volle Einsatz gebracht. Kannst du es noch immer machen? Wie hast du das gemacht? Und es waren sogar Nikes, weil die Adidas, die hast du nur bis daneben, bis zum Bund aufmachen können. Und ich hab Nikes gehabt, die sind bis da oben aufgegangen. Ja. Dann hab ich gemacht. Dann hast du sie hingeschmissen und bist Ach, hey, wie war das? Zum Auslegen. Wie? Noch eine Frage. Doch, das geht wirklich, das geht super. Ja. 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 Hey, ich hab Regionalliga gespielt, Leute. Boah. Das war ganz professionell. Ich hab's nur bis zur Oberliga geschafft. Ja, und was für Sport machst du? Murmelverein, oder? Ja, genau. Skat spiele. Skat und Murmel. Tatsächlich Murmel weitschießen. Das ist total geil. Macht man das im Odewald? Das macht man im Odewald, ja. Wir waren doch vorhin Das, also im Odewald macht man es, das sind meistens ganz kurze Partien, weil kaum hat einer angeschaut, schon kommt der Berg runter. Ah, aha. Ist schon vorbei. Also der, der anfängt, der hat da gewonnen. Was uns alle jetzt brennend interessiert, ist eigentlich, was der Monchi so für einen Sport macht. Also wenn er nicht auf der Bühne steht. Auf der Bühne ist klar, da macht er nix, aber was machst du so? Ich mach eigentlich gar nix, sieht man doch, oder? Ja, und trotzdem siehst du ziemlich Ziemlich scheiße aus. Nee, ich seh tight aus. Du siehst tight aus, ja. Tight. Wie machst du das? Ein bisschen schwammig, aber trotzdem tight. Jetzt gibt's mal die Ratschläge, ne? Man sieht dich ja immer, ne? Auf der Bühne, wie du so elegant und drahtig halt unterwegs bist. So. Und jetzt verrat doch mal deine ganzen YouTube-Fans das Geheimnis deines Erfolges, Monchi. Das Geheimnis ist einfach, also du trinkst morgens erst mal sechs Eier. Trinke. Das heißt, du klopfst Also erst roh, mal. Oder was? Ja, ja. Roh? Hast du noch nie, Schreib mit, schreib mit. Hast, ja, hast du noch nie Rambo geguckt und Rocky und das ganze Zeug da? Nee. Dann nimmst du ein Schoppeglas, 05er, nimmst 12 Eier, tust sie reinwichse. Und zwei Kaffeestückchen. Zwei Kaffeestückchen, zwei Kaffeestückchen. Ja, das ist dann die Eiweißdiät mit Protein. Das ist die Eiweißdiät mit Kohlenhydrate. Das ist geil. Das ist wirklich gut. Das ist eine neue Idee. Okay, das ist morgens. Dann stell ich mir vor, da hab ich schon dreimal gekotzt wahrscheinlich. Schon dreimal gekotzt. Und dann? Und dann? Das ist das Geheimnis. Dann gehst du in die Kantine. Wenn's bei dir eine gibt, ich weiß es nicht. Ja, gibt's nicht, aber ja, okay. Oder gehst wahlweise noch zu McDonald's. Okay. Und bestellst dir dann um die Uhrzeit noch so ein, wie heißt denn das? So ein Egg McMuffin. Also es muss. Das sind dann noch einmal zwei Eier. Also es muss so hochwertige Küche natürlich sein. Proteine natürlich, hochwertig. Nee, hochwertige Eiweiße. Ja, okay. Und dann gehst du noch um die Eck zum Dönerlade und holst dann nur ein Kilo Soße. Der Rest kostet weg. Und das ist alles noch vor der Arbeit, ne? Genau, dann geh ich irgendwann mal so um 8 auf die Arbeit. Genau. Die Soße ist Low Carb, ne? Die ist Low Carb. So, und dann? Ach, vergiss es doch. Nur dann. Nein, kriegt er so einen Körper. Philipp ist ja grad am Trainieren, aber er Nee, der hat aufgehört wieder. Guck dir den mal an, da ist nix dran. Guck mal. Philipp, mach mal Bizeps, zeig mal. Nein, bei euch nicht. Ich zeig dir mal meine Wade, guck mal. Mach mal das Wade. Oh, ey, der kloppt, der so kloppt. Wade hättest du gern. Ich seh von hier oben, sich der Herzschlag. Ah ja, die müssen aber einmal 150 Kilo mit sich rumtragen, was soll das?